Vakok cazual thazaang a petu le a dawtu u le nau hna, kum thar lawmhnak nan cungah um ko seh. Atu caan ah Philippine nih siang a kaimi biaknak lei in doctor a kai cuahmahmi, a dihnak lei a panh cangmi he i ton biaruah ding kan hun ngeih lai. Biahaltu keimah cu Vakok cazual phu chungah rian a ṭuan vemi ka min ah Biak Za Lian a si. Hi bantukin Vakok cazual he ton biaruahnak caan a kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mipi hmai ah nangmah pumpak i theihternak le na konglam tlawmte na kan chim ta law. Ka lawm. Keimah hi ka chuahkehnak Surngen si. Ka rianṭuanmi hi pastor ka si. Cun atu Philippines ah Bible ka cawng lio. Ka kaimi hi mission lei si, Doctor of Missiology ti si. Atu hi research paper dissertation ka ṭialmi kha ka sayate nih an check cuahmah lio si. Hi ka nupi ah Rupi Sui Tin Cawi a si. Pathian nih fanu pakhat a kan pek. Ka fanu hi Valerie Mang Bawi Hliam a si. Atu hi ka nupi le ka fanu cu Hakha an um lio. Cu vial cu keimah kong cu a tlamtling ko rua ka ti. Lawmhnak tampi kan ngei. Cun biahalnak ah kan kal lai i Australia an ram na vun phak, an vawlei na vun lamh le cangka bak khan zeitindah na intuar ning, na hmuh ning, na ruah ning hna an si? A si hrim. Australia hi ka phan te lai ti hi ka thinlung zong ah a um tuk lem lo. Hi keimah caah cun ruah lo piin ka hei ti lai ti, ruah lo piin ka phan tikah khan airport ka phan ah hin ka mang bantuk ka cang bantuk i ka um. Cucu kaa nuam tuk caah a si lai ka ruah. Cucu keimah ka feeling kha a si. Australia na rat hi tah nangmah pumpak tlawn duh ruah ah maw a si? Siloah sawmmi dah na ngeih? Khuazei nih dah na sawm? Australia hi ka ratnak hi sawmtu ka nei. Australia ram Melbourne nitlaklei um vemi Lautu Baptist Church nih khan crusade tuah dingah an rak ka sawm. Cu hna sawmnak thawk in hika ka ratnak a si. Na phak hnu in tah Khrihfabu a dangdang hna sinah thawngṭha chim in na kal maw? Cun tah khuazei lei deuh ah dah na kal hnga? Na caan a tangmi ah Khrihfabu dang ah kal naa timhnak hna um rih ma? Aw, a si. Vei ah Lautu Baptist Church khan ka phan zarhkhat crusade hna kan tuah ti khan MCC Melbourne Chin Church ah thawngṭha chim in kai ṭhial. Cun CBC in timi Chin Baptist Church Melbourne ṭhiamṭhiam zongah thawngṭha chimnak kan ngei. Cun Lautu Baptist Youth Camp ah cawnpiaktu ah ka kal. Cun Melbourne in ummi mino pawl Youth Camp zong ahcun cawnpiaktu ah ka kal ve ṭhiamṭhiam. Cu hna church pathum cu atu tiang ahcun thawngṭha ka chimnak hmun a si. Hika dang hi a ka sawmmi zong an um nain kalnak caan ka ngei ti lo. Siangngakchia ka si bantukin January thla ni 21 ah kir kaa tim tikah a caan ka ngei ti lo. Cu vial cu ka thawngṭha chimnak hmun a si. Kan i lawm. Laimi tam deuh cu ramdang hmun kan phak ah siseh, kanmah le kan khua kan ram cio ah khan bu i ṭhennak hi a tam ngai. Hi bu i ṭhennak kong he pehtlaih in nang nih zeitindah na ruah ning a si ve? Bu i ṭhen hi a herh i a ṭha ko na ti ma? Na ruahnak tlawmpal tein na kan cheuh te ta law. Bu i ṭhen hi pahnih in ka hmuh ning si. Laimi nih kan theih khawh ding ah pakhat ka chim ahcun tahchunhnak ah Hakha khualipi HBCD Hakha Baptist Church khi minung an tam tuk cang tikah biakinn pakhat ah an i tlum ti lo i biakinn dang sak i ṭha tein Khrihfabu hnatlaknak te he biakinn dang chuah cu a ṭha tuk tiah ka ti. Zeicahtiah hmunkhat ah tampi i pumh i min zong i theih dih kho lo, cun kan zawt kan fa zong i theih dih khawh lonak chan cu biakinn dang te i i pum i ṭha tein hnatlaknak te i ṭhenmi mu chuah kha cu tha ka pek ko ṭha ka ti. Nain atu khoika lei hrawnghrang ti cu. ka chim lai lo nain kan thei kho tawk le kan hmuh kho tawk i bu a chuakmi pawl hi kha bantuk a si lem lo. Hi lutlai duh ruangah a chuakmi hna hi an um tiin ka hmuh. Cun le doctrine kan bawm ning le zumh ning aa kaih lo, aa khat lo caah an ti lai nain keimah nih ka hmuh ning ahcun lutlai hruaitu kha keimah thengtheng nih ka hruai hna lo ti duh ruang i bu dang asilole biakinn dang a chuakmi hi an um. Hi kha bantuk ve keimah hruaitu ka si lo cun ti i hruaimi hruaitu si duh ruang i biakinn dang chuak a si ahcun cucu Pathian hna zong kan tla lai tiah ka zumh lo i keimah ka ruah ning ahcun a ṭha lo ngaingaimi si. A ṭhatnak a um ve ko, ṭhat lonak a um ve ko. Tampi lawmhnak kan ngei. Laimi tampi zong ramdang hmunhma kan phak cang tikah hin Laimi nih hin tah ramdangmi va ṭhit le va vat hi a herh i a ṭha ko tiah na ruat maw? Asiloah Laimi nih cun Laimi ti he i um ding a si ko ti dah na ruah? Hihi a har ngaimi biahalnak si tiah ka ruah. Nain keimah ka hmuh ning ahcun hi hnu hmailei kum 100 hnu hna kong cu ka chim cia kho lai lo i atu a chene kan dirhmun te kawhal kan in hlan pau cu atu chene atu Laimi kan dirhmun hin cun dang vat ding le ṭhit ding ah hin cun kan si kho deuh rih lo in ka hmuh. Kanmah le kanmah te hi i ṭhit i vat hi a ṭha ko tiah ka ruah. Ruahnak na kan cheuhmi cungah lungnak tampi kan ngei. Na siang kainak lei kong ah in hal ta rih ning law, cawnfimnak lei ah a sang bikmi doctor tiang na phak cang caah nangmah pumpak naa lawmh bantukin kanmah zong nih lawmhnak tampi kan in ngei, upatnak zong tampi kan i pek. Atu doctor line na kai hlan ah hin zei bantuk fimcawnnak dah na rak ngeih hmasa? Khoika ram ah dah na rak kai? Ka sian kainak hi cu Hakha in tanghra ka awng. Cun BTH hi Hakha ṭhiamṭhiam CCC mu Chin Christian College in kum thong hi le kum nga khan BTH ka dih. Hi mah nih cun pastor hna ka ṭuan. Le Master of Divinity timi hi Philippine ah ka kai i ka sian kainak hi Union Theological Seminary ti a si. Hi hi keimah nih ka kaimi sian a si ruangah si loin sian ṭha ngaingaimi si. Dr. Dennis Sumong te hna professor a ṭuannak, coordinator hna a ṭuannak sian a si. Cun atu ka kai liomi Doctor of Missiology hi Philippine Christian University an ti. Hi hi sian zong hi amah tawk tein sian ṭha ngaimi sian ngan ngaimi si ve. Cu ahcun ka sian kainak pawl an si. Tampi kan i lawm. Bible lei in doctor tiang degree buaih lak hi na ngakchiat lio tein naa rak timhmi si maw? Ka ngakchia lio in kaa timhmi si lo, fiang tein mu. Hi pastor ka ṭuan hnu tu ah hin vei ah ka thinlung ah hin Pathian sinah thlacam duhnak hi voidang ngai ka hiar khun ka ti lai cu. Le mah ka ramlak ah ka chuak i thla ka cam. Mah thla ka cam ah cu ka thinlung ah ummi cu aw biaknak lei zong ah hin Pathian rian hi kau deuh in kan ṭuan duh ko a si ahcun doctorate program pakhat tal cu kan dih ve hau timi ka lung ah a um. Cu ka lung a um hnu ah atu bantuk in sian ka kai hi ka lung a hung chuak mi khi si. Ka ngakchia tein cu ka ra ruah lem lo nain ka ngakchia tein Pathian rian ṭuan ding cu ka ri tim. Ruahnak ṭha in petu Pathian cungah lawmhnak tampi kan ngei. Atu doctor buaih lak khawhnak ding ah hin cun nangmah nih hlathlai ding biahalnak kha na ngeih hmasa a hau. Mirang holh in kan chim si ahcun research question ti kha a si. Hi na biahalnak hi zei lei kong dah a si? Na ka halmi ṭha ngai. Minung 40 hi ve bia ka hal hna. Minung 40 bak khan bia ka hal hna. Hmaitonh in ka hal khawhmi zong an um. Cun cheukhat cu internet in ti hmaivan chung in ka halmi zong an um. Le atu research paper ka tuahmi cu vei si mission mission strategy mission rian zeitin ah kan ṭuan lai timi kha si. Incarnational mission strategy tiah keimah nih a tlangpi le topic ka tar. Cu kong he cu a si tikah mission rianṭuannak kong he pehtlai khan biahalnak hi ka tuah bikmi si ko. Kawlram ah mission rianṭuan u silaw zeitin kan ṭuan ah a ṭha bik hnga? Hei ti bantuk pawl kha a si i a khi detail in chim ahcun saupi lai i a tlangpi cun mission rianṭuannak kong he pehtlai in an hmuhning le an rak tawn ciami vialte kha hal a si. Tampi kan i lawm. Hi na biahalnak bantuk hi tah Laimi chung siloah ramdang mi hna nih a rak tuah bal vemi, a rak hlathlai balmi an um cang maw? Kawlmi kong ahcun an um le um lo ka thei tuk lo. Anmah ram he ve ahcun khi bantuk biahalnak a tuahmi an um ko lai tiah ka zumh ko. Le Kawlram ahcun ka thei lo caah si kho men, an um lo zong si kho men tiah ka ruah. Um lo an um kho men ko, ka thei dih lo. A si ahcun zeiruang theng te ah dah hi biahalnak hi hlathlai na duh? Na ngakchiat lio tein naa timhmi ma a si maw? Ka ngakchiat lio tein kaa timhmi a si lo. Atu research paper dissertation ka ṭialmi he hin khan kan professors te hrimhrim nih khan hal kha a kan fial. Na hal tikah hin na ca ṭha deuh lai ti khi si. Cu keimah hrimhrim zong nih khan mi tampi hmuhnak le ruahnak ka lak si ahcun ka ca hi a ṭha deuh lai. Hmailei keimah ca zong ah practical in rian ka ṭuan tikah ṭhathnemnak tampi a ka bawmh lai ti kha sian ka kai hnu atu ka kai lio mi doctorate program ka kai hnu i dissertation ka ṭial hnu ah ka lung ah chuakmi si. Fialnak zong ah tel keimah zong nih a herh hrimhrim tiin ka ruah caah hi bantuk minung 40 tiang kha biahalnak ka tuah ka si. Atu na kawlmi na fimnak na caṭialmi tiang cu na dih cang ti a si. Nangmah zong tampi naa lawm lai. Na ṭialmi na ca pawl hi chuah naa timhmi a um ve ma? Tahchunhnak kan chim si ahcun Dr. Lian Hmung Sakhong kha thesis ṭialmi bak kha anih kha ca pa chuah ko kha. Si. Kha bantuk tiang hi cu Keimah hna caṭialmi cu chuak ahcun ve a va ṭha hnga maw ti cun ka ruah. Amah Lian Khawng te ṭialmi tluk zong kha ṭha kho naisai lai lo ti kha ve mipi hmai zong ah ka nu a ve lungthiang tein ka hei chim fawn. Cu belte cu atu ka ṭialmi hi hoi an ṭial ciomi chung zong ca vaa tel pah lai na ṭialmi an um tuk lo. Ka ṭialmi hi mi tampi nih cu rel ve hna seh ti cu ka duh ngaingai. Nain va zuar ding si loin tahchun ah ka va chuak khawh si le sin pakhat ah library pakhat ah ukhat cio hna hrawnghrang tal cu i chiah kho ve si lo ti cu saduh ka that. Atu na caṭialmi cu na dih cang. Nangmah nih na rak al bantuk tein na kawlmi fimnak kha a phi teinak na hmu ma? A tam deuh cu keimah ka duh ning tein ka hmu ko ti ding si nain minung cu phung si ben thum. Pahnih thum nih cun ka ṭialmi kong kha a duh lomi, a herh lem lo, a ṭha lem lo tiah a hmutu zong an um ve ko nain tam deuh nih khan ka caṭialmi kong, ka halmi kong ah hin a ṭha lei in an ka leh caah teinak ka hmuh tiah kaa ruah. Kan i lawm tuk. Philippine ah hin kan Laimi chungin siang a kaimi tete atu PhD si ah nangmah bantuk sianginn si ah a dang vawlei fimnak lei si ah hin an tam ngaite. Hi siangngakchia pawl hi khuazei lei miphun deuh dah an tam? Zeitindah nan i ṭhithruai ning a si? A tam deuh in na kan chim kho hnga maw? Vei kan tam ngaingai. Atu a dih ciami rianṭuanmi zong ah khin tahchunhnak ah CCC hna i lecturer ṭuanmi Dr. Luk Sui Kung Ling hei ti bantuk mu, Dr. Lian Do Kham hei ti bantuk te hna zong khi Philippine nih PhD a dihmi an si. Cun tahchunhnak tu ah hlan ah ZBC timi CBC i ENM director Dr. Zabiak Ling khi PhD a dihmi si. Cun atu CBC ṭhiamṭhiam ah Women Secretary Director a ṭuanmi nu zong khi atu kanmah Philippine keimah ka kainak sin a dihmi ṭhiamṭhiam an si. TABCCS Dr. Zathat hna zong khi Philippine a dihmi an si. Le an tampi Rangoon in Dr. Van Tuk te hna, Dr. Esther Hlei Khia te hna zong khi MIT ṭuanmi zong khi Philippine a dihmi Philippine i a dihmi pawl hi kha bantuk te a ṭuanmi a si. Le Philippine kan um chung ah a tam bik kan ti si ahcun kanmah Halkha Thantlang lei hi kan tam bik ko. Tidim zong an um ko, Mizo zong an um ko, Falam zong an um ko nain kanmah Halkha Thantlang kan tam bik. Cu ahcun lawmh a um ngaingaimi cu atu khua secular lei hrimhrim in PhD tiang a kai liomi hi pahnih thum Laimi an um. Cu zong cu kanmah Hakha Laimi lei ṭhiamṭhiam an si. A dih cangmi zong an um. A dih cangmi ah hin kanmah kan khua zong ai tel. Salai Lian Hre PhD a dih. Cun Dr. Hrang Kil PhD secular lei a dih vemi an um ṭhiamṭhiam. A kai lomi zong an um. Cucu lawmh a um ngaingai biaknak lei lawng si lo. Cun doctorate program ti si loin bachelor, master hei ti bantuk zong secular a kaimi Laimi an tampi. Atu le bang ah khin cun biaknak lei a kaimi nain vawlei lei fim a cawnmi a let in an tam deuh. Biaknak lei a kaimi hi cu kan tlawmte, kan zapi tein pahra leng hrawng lawng dah kan si men lai tiah ka ruah. Philippine i an sianginn kainak sianghleiruun kha a ṭha ngai. Cutikah ka i doctor degree tiang bawi tiang an la mi zong hmanh tunai an min na chim hna i an tam ngai. Kan ram an tlun tikah anmah le rian tawk ti kha cu an va ṭuan kho cio. Asinain keimah ka theih tawk ahcun an catialmi Mirang holh in kan chim ahcun an thesis silole dissertation pawl kha cauk ah an nam tuk lo. Nam ti tikah ca print tuah i cauk ah chuah bantuk phun khi mu. Mah bantuk phun kha an tuah tuk lo tikah hin hihi nang nih zei ruang bik dah si hnga tiah na ruah ve? Khi a ruang keimah nih a si hrimhrim ti cu chim a har nain an catialmi a qualify lo ca zongah a si lai ka zum lo. A ruang bik hi phaisa kan nei lo ruangah a si ko. Atu i na ap hrimhrim a hau, uk cu zat na chuah hrimhrim lai timi hmanh khi na Kawlmi cheukhat cu kan chuah kho lo cu. Kan cauk pawl khi mu cu tluk cu si. Zeicahtiah cauk pakhat print nak han phaisa tam tuk a dih tikah pages 200 over hna a simi uk li nga va chuah dingah khan Philippine in a sian a kai liomi dirhmun in cu a har tukmi si. Zeicahtiah Philippines ram cu nan theih bantuk si. Full scholarship i a kaimi hei ti zong ah khin ei khim fangfang kha si ko ka ti cauk tampi print ding ah khan phaisa kan nei lo tikah a har. Cu ruangah kha bantuk an um lomi khi a ruang bik cu phaisa ruangah a si lai tiah cauk tuahnak ding mu printnak ding an nei lo caah a si lai tiah ka ruah. Tampi kan i lawm. Nangmah dah nangmah pumpak in ca na ṭial chuahmi um cang maw? Keimah pumpak i ka chuahmi cauk a um lo. Naite cio lawng ah khan Pathian rianṭuan pakhat si ve seh tiah ka hawile pawl ka ṭuanṭi hawi simi Sayama Siangzi, Sayama Siangzi atu PhD kai liomi si, CCC ah lecturer ṭuan lengmangmi si. Cun Pastor Duh Sang, anih hi Thantlang Thawn Baptist Church bak ah TBC ah pastor ṭuanmi si atu Philippine ah PhD a kai ve. Cu hna he fonh lawng hin Thawngṭha kutkem timi atu nanmah zong nih nan kan bawmh cuahmahmi, nan kan cawk cuahmahmi kha khate lawng kha a cabu in cu a chuakmi si rih. Nain paper khi article hei ti bantuk capar cu ka ṭialmi ah tam pah rih ko. Atu nai cauk kong kan ceihmi cu mah cauk hi si. Nan cawk rih lo sual ahcun rak caw ve hram u tiah kan sawm hna. Hi cauk cu amah a ṭialtu Pastor Carling zong nih a chim cang bantuk in khan minung pathum an aw thum kha aw khat fonh in an chuahmi cauk a si. An thawngṭha chimmi pawl hi a tawi tete. Thlarau lei fimnak pek a si bantukin taksa fimnak lei cun theihtlei tete tampi zong kha a kan petu a si. Hi cauk hi i hlan na duh sual a si ahcun Melbourne Chin Church Library i upa lutlai sinah khan hlan khawh a si lai ti zong kha thawng thanh kan duh hna. Pastor Carl Ling, hi na ca ṭialmi kong ha pehtlaih in hawi le he tlawmpal te biahal chap kan duh rihmi um i hi cauk nan chuah khawhnak ding ah hin zeitluk tiang dah nan rak i timh? Vei ah biahmaiṭhi te ah kan ve kan hawipa Saya Duh Sang nih a ṭialmi zong kha um ko lai. Hihi meeting hna kan ṭhu ciammam i ve kan to i ve cauk kan chuak lai ti hi zeihmanh kan ruahmi um lo. Sian kan kai pah ah khan hman lo motor kan i cinnak ah mu mah ah khan ah hihi kan ca lawng kan ca lawng ti peng hi a si kho lo pi. Hi cauk te hi sermon kan lung ah a chuakmi kan ṭialmi tete online zong in sermon kan thlahmi. Cun tuchan cu nan theih bantukin online sermon zong ka thlah lengmang si. Cun Khrihfabu pakhat khat zong nih a kan hal ṭheo. Khat kan ṭialmi pawl kha khawmh u sih law cauk pakhat i chuah seh ti kha Pastor Siang Zi he hin kan i ruah. Le kanmah pahnih lawng cu kan ti hoi kan sawm. Le Pastor Tu Sang he hi kan si. Le a to ciammam i meeting i pumh ciammam i kan tuahmi si lo hi ti lakphak ti din pa in a rak hung chuakmi si ko. Hi cauk nan chuahmi hi tampi nan cungah kan i lawm. Asinain cauk chuah tikah hin a harnak hi a um pah lai tiah ka ruah. A ruang cu kan zuarnak hmun hi a bi tuk lai mi sinah hin cun. Cutikah hihi dah nan hlawh a tling maw? Atu nan vun zuar cang tikah hin. Na chimmi hman hi cauk hi kan vun chuah ngaingai. Print kan tuah lai kan ti ahhin Philippines ahcun phaisa dih tuk tikah keimah pumpak kha Kawlram ah ka va tlun. Rangoon ah ka tlun i Rangoon ah Joel Ling nih ṭha tein edit a kan tuahpiak hnu ah amah bawmhnak thawng in hi kan chuah khawhmi si. Le atu zur kan ti ti zong ah hin kan nih hi khi sipuazi kan ti ko lai mu Kawl holh in cun a miak tampi um seh ti khan ve kan i timhmi si lem lo. Ve a hram hi cu kanmah phaisa chungin va di ko seh law hitin aa zuar lai aa zuar khomi chung i kan hmuhmi paoh hi cu sian kai a duh ko nain ca zong a thiam ko i a kai kho lomi tete hna a kai bu a har tukmi te pakhat hnih tal thongkhat hnih cio tal bawm kho usih law ti kha kan saduhthahmi a si. A zapi te zanga te lawng kan chuak i Laitlang ah in zakhat le tlawmpal hrawng cu aa zuar dih cang. Cun keimah nih ka in za la 80 hrawng ka rak phorh ve Australia ah hin. Cu zong cu a dih dengmang cang tu keimah sinah uk 20 hrawnghrang mahmah lawng cu um cang ko. I kan hlawhtlin ti ding si ko tiah ka ruah. I Rengkun hrawngmi Laimi zong nih a kan bawmh pah ko. Malaysia lei zong nih hin na kan kuat kho paoh ahcun kan zuar lai ti cauk kuat lam ah hin fak tuk ko. Cun mi va fial chom lawng kha si ho ma Kawlram ah kan um lo tikah khan cuti cu si na a tam deuh cu zanga kan chuahmi ah zali cu aa zuar kho ko tiin ka hmuh. Zakhat hi cu chikkhat lo ah ni te ko la tlawmpal ah a rau zong cu rau rih lo hnu chikkhat lawng si. A ṭha tuk atu kum ah nan chuahmi si ko lo. Ah nai te tu Australia ka rat lai te ah khan Rangoon ah ka va print ta i ka print dih bak in la la sat sat te mu ka rak phorhmi si. A thla a thla thla man rau lo ti awk si. Rau lo ti cang ta Eh ṭha tuk. Mah thawngṭha kutken chung hi keimah zong nih ka rel ve tikah nangmah na capar ṭialmi hi a capar in chim ahcun 23 an um. Hi 23 na ṭialmi hna chungah hin a hlan ah mission rian na ṭuannak kong zong kha tlawmpal te cu aa tel. I hi na mission rianṭuannak kong hi a tam deuh in mipi sinah na kan chim kho hnga maw? Zeitik kum in dah na rak thawk i khoika hmunhma hrawng ah dah mission rianṭuan hi na rak ṭuannak hi a si? Si na ka hal i ka lawm. Mission ti tikah hin vei kum 1997 hin kan i thawk. CCOC an timi ZBC nih hlan ah an rak ṭuanmi CCOC rian kha kum hnih ka rak ṭuan. Hi kum hnih ka ṭuan lio ah hin cun atu Kawlram Mepian kan timi mu Rangoon Mandalay khi Kawlmi khualipi umnak paoh ah khualipi deuh paoh khi kan ra vak i cucu fan kan kawl. Thil a ummi Kanpalet Midaplewa hrawng i rian a ṭuantu hna an lak kha a herhmi pek hna le fan kan kawl i Kawl holh cu nu cia yi kan ti nu cia yi group ah khan kan rak kal gospel team in kan rak va. Mah nih khan CCOC kha an ngawl kum 1990 kum kua an ngawl tikah ngawl hi a ṭha lo kan peh chap lai an ti i CMC tiah an thlen. An thlen i mah kha cu meipian lei deuh si cang. Le mah ah kan kum hnih ka rak kal ṭhan i 1999 in kum 2001 tiang ka Rakhai ram An Myone Dalesian kung an timi Dale Osu a tampi khua tampi mah cu Sian Kung timi khua pakhat ah ka rak um kum 2001 tiang mu. Mission rian na ṭuannak i nangmah pumpak tonmi thil tete mission rianṭuan hi zeidah a si taktak ko timi kha tlawmpal tein na kan chim ve ta law. Mission rianṭuan hi taksa lei in cun a har. Zeicahtiah ei bal lomi zong va ei si. Voi tampi cu an khuachung lut hmanh khi a kan senh lo tikah ramlak hna hi riak si. Cun kha lio kha Kawlram uknak chia hrut tuk lio si kaw hi riah man kan ti lai cu AC ṭai lo ah khan thong hna thlak si. Keimah cu khatiang kha an ka hrem lo nain ka hawile pahnih kha zan khuadei hri in ṭem hna AC an ṭai lo ruangah hi caan ti an phum hna i zan khuadei tiang kha ti an hrem hna. Le taksa lei in harnak tampi a rak um i a rak har ko. Cucu khi kanmah pumpak ah a har tiah ka ruahmi mu. Cun na ka hal duhmi a si maw si lo cu ka thei lo. Pakhat vun pial chap ka duhmi cu a har rih khunmi pakhat cu missionary pakhat le pakhat i theihthiam lonak a um. Cucu bu dang le bu dang kha kan si. Cheukhat nih kanmah Baptist nih kan va ṭuan ciami Khrihfa um ciami chungah khan missionary kan ra ṭuan kan si ve an ti i mission rian kan ṭuan an va luh i zum lo tu kha zumtu ah luhter si lo Baptist kha bu dang ah thlen kha ni kan mission tabaw ah mission rian ka ṭuan tiah aa ruahmi khan um ve. Le cucu Rakhine ram ka um lio zong ah hin khi a harnak pakhat ah ka ruahmi si. Le kanmah ZBC nih va thlahmi pawl nih hin cun zum lo tu kha zumtu thlen lawng kha a kan cahmi zong si kan i timhmi zong a si. An zum tikah Baptist thengtheng a lut lai ti zong kan cawnpiak bal hna lo. Le cute cu pumpai harnak um bantukin missionary veve pakhat le pakhat karlak ah hin kha bantuk cawnpiaknak tete um tikah cucu a harnak a um ve ti kha ve von chim chih ka duhmi a si. Tampi kan i lawm. Atu ahcun na capar kha nangmah pumpak na ṭialmi kha 23 um ka ti. Mah 23 kha a zapi tein hal dih ding ahcun a har ngai lai. Cucaah a hlei tein pathum in khan hal chap kan duhmi um i a pakhatnak ah na capar a tlangpi na pekmi Khrihfa biaknak inn timi chung khan nangmah na bia lila kha ka vun rel ṭhan lai. Khrihfa biaknak cu a luangmi tiva bantuk a si awk a si tiah na ṭial. Hi na ca nih hin zei khi dah na sawh duh bikmi a si? Hika zawn te ah hin a biafang a biapi ngaimi cu luang ti hi a si ko rua ka ti. A si na halmi kha bia ngaingai si. Ca in kan ṭial tikah hin Caṭial thiam lo ruang zong ah tampi um. Cule ca hi a sau tuk sual lai ti phan ruangah a tawinak i kan ṭial kan ti tikah hin kan khen kho lomi tete a um. Le Khrihfa biaknak in kan ti mi cheukhat cu kan Laimi context i chim ahcun biakinn kan sak te ko. Hiti Pathian thangṭhat ah biakinn kan sak tikah khan biakinn kan sak tikah hin Pathian rian hi kan i lim ti tluk i a ruahmi khi kan um. A dang rian ṭuan ding mu. Zeitindah thlarau tlaumi ca rian ka ṭuan lai, zei bantuk ṭhanchonak, fimnak le ka ṭuan lai timi khi tuak lo ka biakinn sak rumro, biaknak inn rumro kha ke focus mi biaknak inn hi ka sak lai, dawh tein ka sak lai, ka lim lai, ka lim ahcun ka rian ṭuan hi ai lim ti phun i a ruahmi hi kan um. Cucaah a ngaingai ti ahcun kha biaknak inn kan sakmi kha kan sak tiang lo si mi ca tiang i mu biakinn kan sak khawh zong ah khan lim si lo mi ca tiang ah va luang ding a si ti kha ka chim duhmi si pakhat. Cu pahnihnak ah kan Baibal Cathiang zong nih nannih nan pum hrimhrim kha Pathian biaknak in thlarau nan si a ti tikah pumpak cio zumtu kan nunnak hrimhrim hi mi caah luan kan ti teh mi caah san a tlaimi mu ti cu a luan tikah a pawngkam kha an hninghnoter, ram an hninghnoter, a ṭhanter, a ti halmi zong nih din awk ṭha an si bantuk kan nunnak hi din awk ṭha usih. Kan pawngkam a hninghnoter khomi si usih. Zeicahtiah Pathian nih nan pum cu Pathian biaknak in thlarau biakinn bak si ti a kan ti caah kha kha ka chim duhmi cu si. Nai khat tiang ka ṭial ah cahmai tam tuk kal sual lai ka ti caah cule an lung va fian lo zong ah khua va ruat deuh hna seh ti zong ka ruah pah rengreng. Cun keimah cu ka rak ruah cang ka na si ka lawm mai ka om in ti na si. Cun a pahnihnak ah hal rih kan duhmi cu na capar a tlangtarmi i ahodah kan dawt awk a si timi zawn ah khan dawtnak Mirang holh in love timi kha langh khun in langlak khun in Mirang holh in kaa hlan si ahcun emphasize kan i tuah ngai. Mah ka zawn ah khan na ti rihmi cu KJV King James Versions nih khan dawtnak love timi biafang kha 310 a hman. Cun a dang Bible an leh rihmi NIV New International Version ti si ko rua. Mah nih khan cun 686 a hman e tiah kha na ṭial i hihi KJV zongah NIV zongah. holh phun khat Mirang holh a hmangmi an si ko. Ziah mah tluk hin dawtnak timi biafang an hman hi hi tluk in aa dannak hi a si hnga ti kha catialtu pakhat sinak in na kan hrilhfiah ṭhan law. Ve translate timi hi mu nan theih dih ciomi kha si ko. King James King James Version hi Bible na ṭial hmasa bik Mirang holh i a rak i ṭial hmasa bikmi version a si. Le hi hnu ah hopo nih khan an ca hi mi cheukhat nih update si lo ti a timi zong an um. Cun le khi mi tampi nih Mirang lila hmanh nih kha a fiang lomi zong an um. Tikah mi tampi nih fian kho deuh ding ti version kha phunphun um atu hi cu Mirang holh lawng an lemmi aa dangmi kha tam lengluang. Le NIV ka vun charmi ka cu nihin Laimi lakah kan hman timi si ruangah ka si. Holh le kan ti tikah hin mah le holh lehtu nih a dang tein khi a sullam aa khat ko ṭung i a sullam aa khat ko ṭung in a biafang aa dangmi tete khi a um phung hrimhrim ra si rua. Cu ruangah cun a tam deuh khunnak kha a si ko lai tiin ka ruah. Kan Lai holh hi tah kan Lai Bible ca atu nang le kei nih kan i tlenmi kan Bible ca hi zei Mirang ca deuh kha dah an rak leh? A ṭi cia cu ka thei lo. Dr. David Van Bik nih a lehmi ahhin NIV hi tampi cu a cherchanh ko lai tiah ka ruah. Cu anih hi ka ruahnak ah Hebrew le Greek te hna zong thiam pahmi si tikah hin tampi ra zohchun ko lai. Le ani sabih aa naih bik ahcun NIV he hin aa naih bik ko men lai tiah ka ruah. Kan pa Reverend Dr. Van Bik nih Bible ca a lehmi hi kan rel tikah hin keimah pumpak hrim in holh an lehmi ca rel in ka rel lo. Kan Lai holh bak in a hram thawk tein rak ṭialmi ca in khin ka relmi si. Cutikah ka khuaruahhar ngaimi cu Bible ca cu holh dang phunphun in an leh cio tikah hin kan pa nih a lehmi kan pa Reverend Dr. Van Bik nih a lehmi hi a ṭha tuk tiah mipi nih cun an pom. Nain mi cheukhat nih ah hihi cu ka zawn hi cu a hmaan lo eh ti a chimmi zong khi tampi an um ṭhiamṭhiam. Mah hna pawl an si ah a dang pawl sinah khin na lungsia na lungsi in bia tlawmpal te na kan ruah ve law nang zeitin na ruah ve? A hman lo, a tling lo tiah a timi pawl khi ve anmah pumpak nih David Van Bik nih a ra leh lio chan ah kan ra leh ve hna sehlaw hi bantuk i an ti kho lai ka zumh hrimhrim lo. Atu hmanh ah khin leh hna sehlaw ve a tlawmpal an chap hrawnghrang si ko lai. Hi ka ta hi an thawhpi ṭhiamṭhiam ko lai tiah ka zumh ko. Le a ṭha bik ko tiah ka ruah. Cun minung cu atu tahchunhnak ah amah nih rak timi ah ceunak cu ahohmanh nih pakan an khuhkel lo ti mu. Pakan timi cu atu rawl kan einak pakan khi si ko nain Laimi context hlan lio i kan pipu chan i van lio sala khau kan ti hnga mu khau. Rawl einak khau khi ngakchia pawl nih an thei ti lo. Le khati vun ti zong ah khan a khatmi ka si ko. Le ma kan mi cheu cu thiam an i cu i pakan a ti thengtheng eh khau ti ding si ti zong khan um i kha hrawng hra ti dah lo ah zei pawl hi an ti kho tuk lai tiah ka zum lo tu tiang ah hin. Atu zong ah Bible a leh timi ka theih pah hna hi Zeipipa an tik kho hlei lai lo tiah ka ruah. Mirang ca hawl pakhat thiam lawng in ralei hi cu tlam a tlin deuh rua lo tiah ka ruah mi si. Hebrew te hna, Greek holh te hna zong theih pah ngaingai hau. Cun le khi a zei paoh kha ti Laimi sining he zong khan tahchun thiam ngaingai khi a rak hau ko hnga. Le kan pa David Lam Bik a lehmi hi cu a ṭha bik ko tiin keimah nih cu ka ruah. A dang tuah chap lengmang zong ah a herh ah ka ruah lem lo. Ṭha tuk kan i lawm tuk na ruahnak na kan cheuhmi cungah. Nangmah na capar ah khan kal ṭhan u sih law na capar a pathumnak ah hringtu pa le ni timi thawngṭha chung khan nangmah na bia na ṭial ning tein khan kan vun rel ṭhan ta lai. Hawi dawt cheukhat cu ramdang hna kan phanh hnuah nu le pa dawtnak zong thei loin nuamhnak hmun kip ah a ṭhu dir sawhmi kan um tawn tiah na ṭial. Hi na caṭialmi hi ka vun rel tikah ka thlingza. Hika zawn hi hawidawt cheukhat na timi hi fanu fapa a hlei in mino seino pawl hi na sawhter mi a si ko rua tiah ka ruah. Hi fanu fapa hna sinah hin nangmah nih dah ramdang a phanmi kan mino pawl a tlau cuahmahmi mino pawl sinah hin zei bia dah chim na duh ve? Hi hna pawl hi an um taktak. Keimah zong nih ka theih men um ruangah khakha ka ṭial khawhmi kha a si ve. Atu tahchunhnak ah USA hna phanmi kan nau le cheukhat mu kanmah khua lila zong an nu le an pa nih phone rak kan chawnh seh ti zong ah nu le pa phone chawnh zong a thei ti lomi an um. A phaisa kuat kha cu chim loin ka nung ko rih ti hmanh kha thawng a thanh lomi an um cang. Le nu le pa dawtnak zong zei an rel lo, nu le pa ka herh lo ti khi si. Le anmah nih cun ramdang saṭal kan i cawn ve an ti hnga maw ti ka thei lo. Nai ka kha a si awk a si lo. Hi kha kong ah hin hi kong ah hin a biapi ngaingaimi cu biaknak le rianṭuanmi hi kan si tiah ka ruah. Ka tlau ti aa thei ti lomi cu a kirnak ding amah tein a kir ding hi thil har ngai si. Cucaah cun na tlau hi tiah a va chimtu le a va cawnpiaktu minung kha um a hau. Cucaah cun atu Melbourne hin siseh law ahodah rak phak tharmi a um khi khoika dah ṭhut dir timi kha rianṭuantu mu Khrihfabu kip i ṭuanvo neitu nih khan theih kho selaw lo biakinn zong pal ti lomi nu le pa zong khatin zei a rel lo ti lomi community timi society zong Laimi si zong aa khon ti lomi kan theihmi kha cu kanmah tu nih va kal i va chim ka hau deuh ko lai. Zeicahtiah anmah tein ka tlau ti hmanh thei lomi rak kir ding ah khan atu ca kan ṭialmi zong kan nih cu an rel hlei lai lo, crusade kan tuahmi zong an thei hlei lai lo ti a si tikah khan kanmah Pathian rianṭuantu Khrihfabu i rianṭuantu hna nih khan hna pawl kha kawl ngaingai a hau rua tiah ka ruah. Ah, tampi kan i lawm. Tanai na chim mi na bia ah khan hi ka ca chuahmi zong hi an rel hlei lai lo tiah na vun ti tikah asile nangmah nih mahka capar chung na ṭialmi hi tuanbia pakhat England ram i innchungkhar an pa Michael a rawhnak tuanbia te kha hi na ca an rel lo sual zongah siloah le mi zakip mino pawl nih hi na ca hi an rel kho lai ti hi zumh hi cu a har ngai. Cucaah hi tuanbia te kha mipi hmai ah nangmah nih na kan chim ṭhan ta law ti kan duh ko. Kha tuanbia khat cu atu ka ṭialmi kha nangmah zong nih na vun theih i a tuanbia te cu pa fa hna a pa sifak si a foinak in mu meihawl rawhnak in mit chungkhar a cawmkenmi si. Le a fapa nih hin a pa hi a zulh tawn i cu te cun a pa he cun a fapa he cun an rawh tawn ti a si. Le annih hi zeitindah an ram kan phan bal lo ca kan rianhnak a si tikah annih hi khi khor chungah khin va rawh dawh an si, rian ṭuan dawh an si. Le mah an rian ṭuan a lim tikah inn ṭin lai ah hin bawm tete in ti bawm tete in cung in ti hri hnuh ṭhan i lek ah hin chuah ṭhan tawn dawh khi an si. Le voikhat cu an pa fa in ka ti khan hri an dawh tawnnak hri ti an hmuh hna tikah vei sei chungah maw an va ṭhut hnga mu sei chungah va si ko lai pung chungah va si ko an dawh tikah khan khi hri an dawhnak pakhat kha a cat ti si cu. Le a cat tikah cun Zeitik hmanh ah pahnih kha pahnih i chuak ding ka ti dawh dawh peng lengmang a si ahcun a cat lai an pa fa ka thi ding te kha si cang. Thi ding ti Cu tikah pa nih a timi cu ka fapa kan pahnih cu hri nih kan celh ti lai lo caah nangmah tu hin va chuak ko. Kei hi tang ah tla ko ning law ka thi zongah poi lo thi ko. Nangmah tu nunnak a ngei law na nu sin tu ah va ṭin law na nu sin ra ngai te ti kha a si. Le hi a si taktak mi zong si kho. A va si lo hmanh ah zeitluk in dah pa le nih fale a kan dawt timi langhternak hi hmanthlak pakhat zong a si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun pa le nih fale a kan dawtnak cu an nunnak thap bak khan kan fale kan caah hin a kan dawt ti hi mino pawl nih thei u sih ti ka duh ngaingai. Hi hi ca a rel lomi in si zong a relmi khat nih zong nih pakhat khat sinah chimnak caan an va ngei ṭhan tikah an va chim ṭhan te hrimhrim lai ti zong ruahnak ka ngei. Cucaah cun pa le nih fale a kan dawtnak cu an nunnak thap tiang bak in a kan dawt ti kha chim ka duhmi a si, langhter ka duhmi a si. Ka dawtnak kha kan theih lo ding cu a si kho lo hrimhrim mi, kan theih a hau hrimhrim mi si ti kha ka duhnak a si. Tampi tonbia na kan chim ṭhan caah lawmhnak tampi kan ngei. Atu cu a dang lei deuh ah Hal ṭhan in law. Nga ko. Sianginn na kainak lamthluan zoh tikah atu cu vawlei fimnak lei a sang bikmi doctor tiang na phan cang. Hi na siangkainak lamthluan chungah hin aho hi dah nangmah nih a hleikhun in na rak duh na rak duh ti tikah na rak zohchunmi ah na rak sermi minung an si. Vawlei mifim mithiam hna lakah hin ho hi dah an uar khun? Zei ruang theng ah dah an si? Vawlei mifim mithiam ti ahcun a vawlei huap in cu va um rih sehla saya ka saya te lakah hin ve Laimi zong nih kan theih bikmi atu Dr. Dennis Su Maung hi keimah nih kum ruk kum sarih dengmang kan umṭi cang i kaa zohchunh ngaimi si. Zeicahtiah cachimh ding zong in timhtuahnak a neih ning mu. Caan a upat ning te hna cu nitin a ṭhutdirnak ah hi smiling face a neih khawh i smart te a um khawh peng na hei ti bantuk. Cun le Pathian a tlaihchan ning ah zan fatin zan fatin te bak in a zei bantuk program dang a nei zong ah zan fatin te thla a cam peng kha ka sian kainak ka hmuh tikah aw amah bantuk in thla kan cam peng kho ve ko si ahcun Pathian nih amah bantuk ah kan phan ve lai ti khi amah nih a ka chim lo nain keimah bantuk thlacam ve u ti lo nain a tuahsermi khan keimah caah in thazaang ngai si cu ka saya ṭha ngai ah ka ruahmi si ka arfi bantuk in ka hmuhmi si Laimi takah. Cun le hi tin tiah cun theologian le cu William Barclay hin ka uar ko. Anih hi a piattahmi zong si ka ti i biachim ning ah hin mu. Le a piattahnak kha tampi ka char ding a um lai na tampi chim awk a ṭha lo nain a caan zong kha um lo i tahchunhnak ah nizan phung ka chim lo zong ah ka chim cang ko kha. Jericho le Jerusalem karlak i damian ṭaihmi pa hna kha Khi damian nih vun ṭai lak chap pei ahcun va zaangfah ding cu va si ko i nai amah nih cu hi pa hi mi hrut chap a si ko lai tiah a ti men ko. Le a ti duhnak ruang cu tampi um. Le a biachimmi tete khi khi ka uarmi tete an um. Cun le ca tampi a ṭialmi si. Amah ca ṭialmi ka relnak thawng hin tampi thazaang ka la. A ṭialmi lakah ka uar bikmi cauk pakhat cu Jesuh thinlung tiah a ṭialmi cauk te kha Mah kha ka caah hin thazaang taktak a si. Baibal ti lo ahcun khakha pahnihnak si rua tiah ka ruahmi si. Cucu nanmah cio zong va rel ve te u law a ṭha ngaimi a pan te si la chapi si lo. Carel huammi na cazan khan hi zong rel dih khawh a si. Kan i lawm, kan i lawm tuk hringhran. Australia, Melbourne na vun phak hnu bak ah khan ruah lo piin Melbourne Chin Church, Melbourne khua chung i nitlak lei ummi hna nih kum fatin te an tuah tawnmi mino Bible camp ah khan lakhruak in fial chawnmi na si. Nangmah zong Bawipa rian thiang ah tiin lungṭhul lo tein na cohlan hna ti thawng kan theih. Hi caan aa tit tawtmi karlak ah hin zeitluk in dah mino cawnpiaktu na si tikah timhlamhnak na ngeihmi a si? A si ngai na chimmi hi kaa lawm taktak. Timhlamhnak ti ahcun zeihmanh timhtuah mannak hrim kha ka nei ti lo. Le ka lungre lawng a thei. Minung timi cu atu William Barclay ṭhiamṭhiam zong nih a chimmi cu phung kan chim sermon pakhat chim hmanh ahhin ther le phang lengmang in Pathian bia cu ka chim awk zong a si ralrin a hau ti ka chim duhnak si mu pingpalo va chim sual kha duh lo bia kha le kha kha keimah ka nunnak zong ah a um le zut camping hna i va cawnpiak ding ah in khi general knowledge sawsawh i va cawnpiak zong kha thil har ngaingai mi si le ka lungre lawng thei tinlamnak ka nei kho lo ka tin Kaa timhlamhnak a ṭha bik cu Baibal ka rel i thla ka cammi ti dah lo cu zeihmanh a dang ka tuah khawhmi um lo. Thlacamnak he tun kaa tim ti kha chim ka duhmi a si. Tampi kan i lawm. A hlan ah dah hi bantuk cawnpiaknak hi na rak ngei bal hna maw? Camping timi hi a ruat hi a dang a ti. Crusade le camping cu si kaw. Camping cu ka rak tuah bal lo. Crusade tu hi cu Salen ah Thantlang peng Salen Bual peng ah mu. Hi ka rak tuah. Ka voikhatnak cu Salen ah hin ka rak tuah. Hi kan hnu ah ka cun tlawmpal tete khua khan hnih cu ka rak tuah. Kan khua zong ah hin ka tuah ko. Camping ngaingai hi atu hi ka voikhatnak bak si. Voikhatnak kanmah Melbourne Chin Church ummi pawl mino pawl kan van ṭha tinak a si. Na cung zong lawmhnak tampi kan ngei. Ka lawm tuk ve. Lautu Baptist Church zong nih kawhmi na si tikah khan Si. Anmah mino pawl hna zong na hmuh hna. Cun kan bia hramthawk ah na chim bangin bu dang tete zong ah khan na kal thawngṭha chim ah. Si. Melbourne ram ah cun nichuah nitlak in tam deuh cu kan i ṭhen i mino vialte cu na kan hmu dih kho lai lo. Asinain na hmuh tonmi hna chungte hin na ruah ning mino pawl hika zawn hi cu a bau deuh ko rua ti thazaang pek na duhmi kha a um maw? Na vun ka hal i keimah nih Melbourne ah ka hmuhmi mino sinah ka hmuh ning hoih in biacah phun in mu ka chim duhmi cu fimnak lei hin an daithlang deuh sual maw tiah ka ruahmi si. Cacawnnak ṭha ngaingaimi ram kan phan tikah cacawnnak fimnak lei ah mu daithlang deuh sual maw hiti inn nih khat ka kalnak zong hi an mino te pawl ka zoh ah hin a daithlang deuh hin ka lawhter hna. A palh zong ka palh kho men. Le fimnak lei ah an daithlang deuh sual maw ti khi ka ruahmi si. Ahcun a dang lei hi cu biaknak lei ve lei ahcun an ṭha ngaingai ko in ka hmuh hna. Tu tiang ahcun mu hmailei zong hi bantuk te Pathian nih lam in hruai ko hna seh mino pawl ti kan chim ka duh. Na saduhthah bantuk in tling hram ko seh. A donghnak lei si cang lai. Atu Doctor Bawi ngah ding tiang i na cawnnak hram na thawk ka in atu tiang harsatnak tam ai kun. Lungdong lo tein na pah chih, na tli chih ve. Na catialmi zong atu cun na dih cang. Mah ruangah hin a hlei tein kan i lawmhpi tuk ve. A massive congratulations tin Mirang holh in Mirang ram ah kan um e kan ti. Cun a tang rihmi oral examination ti si ko rua. Mah final final a donghnak final defense ti si. Final defense ca zongah teinak na hmuh khawhnak hnga kha saduhthahnak kan i ngeihpi. Si ka lawm tuk. Na cawnmi na dih hnu hin Kawlram ah na kir ṭhan lai tikah Kawlram ah hin dah zei bantuk rian dah ka ṭuan te lai ti na timhciami hna um maw? Chimh awk hna ṭha hnga ma? Kawlram cu ka kir hrimhrim ding kha a si i kannih biaknak lei rianṭuan khi kanmah Baptist kan i hruai ning hrimhrim ah khin cuka ahcun cu bantuk cu ka ṭuanter u ti khi sok awk a ṭha lo. Le cunglei in kan rianṭuanṭi hawi pastor te le Pathian lairel ning kha va ṭhutdir te ding si hnga. Le cuka hmun ah cu bantheng te cu ka ṭuan lai ti cu tun chim cia khawhmi ka ngei lo. Nain keimah nih ka huammi cu ka kaimi zong kha mission lei si tikah mu mission rian hi fakpi in ṭuannak hmun ah Pathian nih ka chia hram seh ti tu kha ka thlacamnak a si. Cuka thengtheng, cuka hmun thengtheng ti zong khan thla ka cam lo. Pathian mission rianṭuannak ah ṭuan khawhnak lam ko an piak seh ti kha ka thlacamnak cu si rih. A ṭha tampi lunglawmhnak kan ngei. Pastor Khar, na caan tampi lakin Vakok cazual phu he i ton biaruah dingah caan ṭha na kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei Bawipa rian thiang na ṭuannak ah Bawipa nih hmang chin hram seh law na saduhthah vialte hlawhtling hram ko seh tiah tuzan lei caan i kan i tonnak kan biaruahnak cu kan donghter cang. Ka lawm tuk. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka lawm tuk ve. Keimah zong Vakok cazual nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh law hi nan cazual hi a fate in thawk ko hmanh seh law hmailei Laimi Chin huap tiang in mu ve rel phu tlakmi le an rel tik zongah nunnak sersiamtu cazual si hram seh tiah thla kan campiak ve hna. Ka lawm tuk. Kan biaruahnak a rak zoh i a ngaitu Laimi unau tampi nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah rak kan leng lengmang u. Tutan ni kan biaruahnak cu hi vial in kan donghter cang. Kan dihlak Pathian nih in umpi hna seh. Ka lawm. Ka lawm. Ka lawm tuk.